Sajân bânnya' ana'na, sajân nèser. Mangkana palakè' bân pabinè' sè la omor 90, nyo. Aju bânnè cinta, apa sè èkacinta jhâ' la kèro. Iyâ, mon la omor 90, makè ngangghuy selebar SD, pagghun ngol-ngol. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel jiyâ. Apabila Anda mau awet muda, sungguh sangat gampang sekali caranya. Usahakan selalu tertawa, walau tak muda kau akan gila. Oh, iyâ, mon ghellâ' tok. La ngoddi lagghu' makè dâ' orèng. Haha, dâ' iyâ. Lèbât polè. Haha, dâ' iyâ. Lem-malem mon ta' èpèkot bi' orèng, iyâ. Nè'-kènè' jhâ' ghellâ' congko'-congko' kakè jiyâ. Jhâ' laghi' kènè' para tao orèng lakè' ghântheng kakè. Pas cengngeng bu ghellâ' ta' ambu sakalè. Karna mon bâdâ orèng masra'aghi mantan, kan èro angghebbhâghi ana' dhibi' biyasana, ro. Kan dâri pihak mantan lakè', pas madâpa'. Dan ghulâ kalabân dhâbuwân, "Bismillahi tawakkaltu 'alallah, wa la haula wa la quwwata illa billah." Kasempatan mangkèn dan ghulâ masra'aghi ana' dan ghulâ, Muhammad Hamzah, kalabân sadhâjâ kakoranganèpon, bân dan ghulâ nyo'on, jhâ' angghebbhâghi ana' manto, angghebbhâghi ana' poto, sehingga ketika bâdâ kakalèrowan, ghâmpang mabeccè' ta' aromasa sèko. Èjâwâb bhitungnga kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillahil mun'imi bi jalailin ni'ami wa daqaiqiha," kalabân tanang bhunga bân abukka', molaè dhâddhi mangkèn, dan ghulâ siap narèma Ustadz Hamzah bân akadhi sè èpènta ghellâ', Ustadz Hamzah bi' dan ghulâ ta' èpalakowa bâto, tapè èpangowana embi', ta' èangghebbhâ ana' manto, tapè èangghebbhâ ana' dhibi'. Mon èpalako bâto, tako' bi' règghu. Mon èpangowan embi' èpakanè lalang. Mon èangghep manto sè ngoca'a ghugu. Mon èangghep ana' dhibi' makè ngopènga ta' kèra cangkolang. Cocok, kè? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir. Secara istimewa Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Abdul Qadir Al-Khairin. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Ruslan. Ajunan sè molja Kyai Haji Khatibul Umam. Ajunan sè molja Kyai Haji Hasanuddin. Ajunan Kyai Haji Hanafi. Ajunan Kyai Rahmat. Tor ta' kalèp ajunan Kyai Mujahid. Bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè hadir nyo'on sapora. Dan kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara khusus ajunan Bapak Munif, Magister Pendidikan Islam, selaku pemangku dhisa Duko beserta aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Shahibul farah was surur, èngghi ka'dinto Abah Haji Muhammad Zaini sareng Ibu Saudah. Sè kasempatan mangkèn maseppo pottraèpon antara Al Ustadz Muhammad Hamzah kalabân raji tercintaèpon Ustadzah Ainiyatul Hasanah. Bân sadhâjâ para undangan, para rabu lakè' otabâ binè', muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat, langkong-langkong apolongnga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at, mandhâr ta' karowa apolong è Duko bisaos, sampè' ka akhèrat kaulâ ajunan mandhâr pagghuna apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi sè ka'dimma ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto merupakan contoh sè palèng samporna, contoh sè palèng lengkap kadhi ponapa carana membina kehidupan rumah tangga yang sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Keluarga bânnè coma bhunga è dhunnya, bânnè coma apolong è dhunnya, tapè pagghun apolong sampè' dâ' ka akhèrat, pagghun dhâddhi lakè binè sampè' ka sowarghâ. Samoghâ'â mantan sè kaduwâ bisa nindhâ'â ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Karna orèng akabin nèka bâdâ empa' macem, hadirin. Sè nomer sèttong akabin ka'dinto, lakè' bân binè' ka'dinto padâ bâdâ è naraka. Pasèra ka'dinto? Abu Lahab bân binèna. Sè lakè' maso' naraka, sè binè' maso' naraka. Nèka padâ ta' entossa nyamana. Sè nomer duwâ', bâdâ sè lakè' maso' sowarghâ, sè binè' maso' naraka. Pasèra ka'dinto? Èngghi ka'dinto Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh nèka sè lakè' maso' sowarghâ, kèng sè binè' ta' noro' dâ' ka sowarghâ, sè binè' maso' dâ' ka narakana Allah. Sè nomer tello' sabhâligghâ, sè binè' sè maso' sowarghâ, sè lakè' cècèr è naraka. Pasèra nèka? Fir'aun laknatullah. Fir'aunna maso' naraka, binèna Nyai Asia ka'dinto èpamaso' ka sowarghâ. Sè nomer empa' nèka sè terakhir, sè lakè' maso' ka sowarghâ, sè binè' maso' ka sowarghâ. Pasèra ka'dinto? Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kèra-kèra nindhâ' sè kamma mon soro mèlè? Ha? Sè dhi-budhi? Nindhâ' Kanjeng Nabi? Siap nindhâ' Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi rajina sanga'. Wah. Ghellem. Mayu. Ha? Iyâ, sè tadâ' lakèna. Mon sè bâdâ lakèna, engko' lo' endâ' kèya. Nabi Muhammad nèka rajina sanga' sè ètinggal wafat. Jumlah sadhâjâ rajina nèka bâdâ 11, nèka pendapat sè kowat. Kèng mon pendapat sè ta' kowat, bânnè karo 11, rajina Kanjeng Nabi nèka bâdâ sè adhâbuwâghi dâpa' ka 90 raji. Ènte' ghâllu jhâ' ghâr haho-haho. Ècarèta'aghina ghâllu, ngèdhing 90 haho-haho sampèyan. Nabi Muhammad nèka bânnè orèng lebur aji-rajiyân, bânnè orèng kèng noroti hawa napso. Nabi Muhammad nèka araji dâ'-adâ' nèka omor 25. Omor 25 nèka araji sareng Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra sampè' omor 40 taon. Saamponna kèngèng 40 taon Nabi Muhammad, Sayyidatuna Khadijah ka'dinto wafat. Salastarèna wafat Kanjeng Nabi pas araji polè sareng pottrana sahabadda, pottrana Sayyidina Abu Bakar, asmana Siti Aisyah. Sampè' Kanjeng Nabi omor 50, 51. Bân Siti Aisyah nèka. Baru salastarèna omor 51 ka attas, Nabi Muhammad ka'dinto pas arajhi polè. Hadirin, mon lakar Nabi Muhammad ka'dinto norodi napso, ta' kèra adhânte' sampè' omor 51. Omor saghâmi' tantona Kanjeng Nabi ampon arajhi bâllu'. Apa-napa Kanjeng Nabi mè' Siti Khadijah nèka ta' èmadu sakalè. Siti Aisyah salama lebbi 10 taon ta' èmadu. Tapè saamponna omor 51 Nabi Muhammad ka'dinto mè' arajhi polè. Karna setiap rajina Kanjeng Nabi nèka bânnè kasokanna Nabi Muhammad, tapè sadhâjâ ka'dinto èpakon sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana rajina Kanjeng Nabi nèka sadhâjâ nèka janda sè lakèna sèdhâ è dhâlem paperrangan, sè binè' tadâ' sè arabât, karna rakana sèdhâ, akhèrra sakèng dhâri bellâssa Allah, sareng Allah èpakon kabin dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Bahkan bâdâ rajina Kanjeng Nabi nèka ta' kasokan apolong tèdung bân Nabi Muhammad. Ketika dâpa' ka ghilirna èpakon ngallè ka rajhi sè laèn, karna sè arajhi bân Nabi Muhammad, karna sè apolong bân Nabi Muhammad bânnè untuk kepentingan dhunnya, kèng terro apolonga è akhèrat. Pasèra? Siti Saudah. Bahkan bâdâ rajina Nabi Muhammad nèka èpakabin langsung bi' ajunan Allah. Pasèra? Siti Zainab. Siti Zainab ka'dinto sè makabin Allah secara langsung, èpakon bi' Allah sè makabin Allah secara langsung. Sehingga ca'èpon ulama, Allah makabin manossa ka'dinto duwâ' orèng sè èpakabin secara langsung. Sèttong Nabi Adam bân Ibu Hawa, sè nomer duwâ' Nabi Muhammad kalabân Siti Zainab. Dhâddhi Nabi Muhammad arajhi, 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 ka'dinto sama sakalè bânnè untuk kepentingan abâ', tapè sadhâjâ èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mè' saka'dinto, karna Nabi Muhammad ka'dinto hadirin ollè ghanimah. Ghanimah nèka harta rampasan perang. Nabbhi nèka kan ta' ollè, narèma zakat nèka ta' ollè, tapè Nabi Muhammad nèka ollè ghanimah. Ollè ghanimah. Lha ghanimah nèka dhâggi' sè èrabâttaghi, bisa èparèngaghi bi' Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka orèng soghi. Bânnè orèng malarat, hadirin. Bahkan, ghanimana Kanjeng Nabi nèka tor kadhâng, andaikan dikalkulasi bâkto samangkèn, nèka mencapai 20 miliar. Dhâddhi bânnè orèng malarat Nabi Muhammad nèka, kèng bi' Nabi Muhammad nèka, dhunnya nèka èpakalowar kabbhi, èbâghi ka rajina, èbâghi ka orèng, èsadhâkaaghi, èinfakaghi. Kanjeng Nabi nèka ta' kasokan èpakalowar kabbhi. Bâjâ kaulâ bân sampèyan pas andi' pèssè 20 miliar. Bânnè èpakalowar, sè è lowar èpakadâlem, binèna dhâddhi empa'. Abinè polè. Nabi Muhammad bhunten. Justru Nabi Muhammad bânnè kèng karna kepentingan dhibi', Nabi Muhammad ka'dinto sadhâjâ kèng èpakon èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' padâ bân Ghustè Kanjeng Nabi. Dan kaulâ toman mèreng dhâbuna Kè Haji Maimun Zubair, Jhâbâ Tengnga. Kè Maimun Zubair nèka tomanna dhâbu, "Mon abinèya duwâ', abinè duwâ' ta' apa-apa. Jhâ' rèngan abinè duwâ' nèka ta' èlarang bi' aghâma. Kèng mon abinèya lebbi dhâri sèttong, jhâ' ngako noro' Nabi Muhammad. Mè' abinè duwâ', kèng noro' Kanjeng Nabi. Mè' abinè tello', noro' lalampana Kanjeng Nabi." Sareng Kè Maimun Zubair ta' èparèngaghi. Apa-napa? Karna niyatta bân Kanjeng Nabi ta' padâ. Kanjeng Nabi sè arajhi polè kèng èpakon Allah, kaulâ bân sampèyan sè arajhi polè kèng ta' cokop sèttong. Napa? Oh, iyâ, ghu bâdâ sè kènè' jhâng rajâ kabbhi, ka. Tapè kan manossa nèka iyâ bâdâ sè bakat, bâdâ sè lo' bakat, bâdâ bakat kèng tako' ka sè towa iyâ ta' dhâddhi. Makè kaulâ nèka, Allah. Bisa adduwân bân mantan anyar nèka kaulâ ghi'. Kèng coma jhâ' kaulâ teppa' ka sè takwa, tako' ka sè towa. Dhâddhi termasuk kelompok istiqomah, ikatan suami takut istri di rumah. Jhâ' kiyu-kiyu makè lakèna empèyan rè padâ. Arèya tèghâ pa'-kèpa' ros-koros kabbhi, ta' kèng ollè èghedhâk ghâllu bi' empèyan. Padâ. Kanto nèka adâ' rèng lakè lo' tako' ka binèna. Padâ. Rèng Madhurâ nèka mon bâdâ empèyan sè arajhi sèttong bânnè duwâ' kassa' tor kadhâng kèng tawakal, tako' ka sè towa kèng maburu akal ka sènggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto mantan sè kaduwâ, Al Ustadz Hamzah. Hamzah, ènggi. Ustadz Hamzah kalabân rajina Aini mandhâr sareng Allah bisa anèndhâ kaluwargana ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr sè duwâ' nèka bi' Allah èpapolong, bânnè coma è dhunnya, èpapolong sampè' ka sowarghâ, mandhâr pagghuna dhâddhi lakè binè sè ta' asa-pèsa polè, dhâddhi lakè binè sè jembhâr, sampè' akadhi dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Baiti jannati, rumah tanggaku laksana surga bagiku." Nabi Muhammad nèka ta' soghi, dâlemma Kanjeng Nabi nèka ta' rènjhâng. Ketika Kanjeng Nabi nèka manjheng, sèrana Kanjeng Nabi paddhâng dâri Masjid Nabawi. Kebetulan, dâlemma Nabi Muhammad nèka arampak bân Masjid Nabawi. Dhâddhi, coma lat tembok. Dâlemma Kanjeng Nabi nèka arampag bân masjid coma ellat tembok. Dhâddhi, Kanjeng Nabi mon manjheng, sèrana Kanjeng Nabi nèka paddhâng di Masjid Nabawi nèka. Apa-napa maksodda? Dâlemma Nabi Muhammad nèka ta' rènjhâng. Kanjeng Nabi nèka tempat sarèna nèka, hadirin, ngangghuy lama' pappana korma. Tapè Kanjeng Nabi meskipun malarat, meskipun mèskèn, ka'dinto Kanjeng Nabi adhâbu, "Baiti jannati," kehidupan rumah tanggaku laksana surga bagiku. Napa artèna? Ternyata bhunga è dâlem keluarga ka'dinto ta' ètantowaghi kalabân bânnya'na dhunnya. Bânnya' orèng rat-malarat, bânnya' orèng ta' andi' dhunnya, tapè tentram lakè binè. Ghântheng, odi'na nyaman, ta' akar-tokar. Yâ bâdâ orèng nèka soghi, kèng ta' lem atemmo bân binèna. Sè lakè mangkat, sè binè mangkat. Tengnga malem padâ molè, ngèddhâ. Sè lakè ngèddhâ è ruang tamu, sè binè ngèddhâ è dhi'eng dâpor. È kasorra sè tèdung kocèngnga. Kan bâdâ kan sanèka kan? Bâdâ tor kadhâng romana perna, kèng sè lakè ta' perna è romana. Neng ro'-du-kardu ta' lè-molè, ngalowar ngalèlèng ta' li-bâli. Apa-napa? Tako' mon molè ka roma dhâggi' bâdâ marghâ. La bâdâ'â bhâi mon la apolong. Bâdâ'â bhâi sè dhâddhi marghâ. Atokar tor kadhâng. Tapè ghulâ ngabâlâ è man-kamman, lakè binè akor ta' akor nèka ta' nèng okor bân tokar. Tor kadhâng lakè binè nèka adâ' tokar, ayem-ayem ta' ètemmo kandhâna, ro-moro ètemmo atellak. Bâdâ. Yâ bâdâ lakè binè nèka bân arè atokar. Anèng bân taon ngandung. Yâ kan bâdâ sè dâ' iyâ. Ngo bânnya'-bânnya' èko. Ajuwâ nyamana sèyang atokar, malem akarkar. Dhâddhi yâ. Wah. Bâgân èngghi. Bârâ ngartè mantenna rè. Bilâ sè akad? Lè bârâmpa bulân? Lè samènggu. Hah? Marè atokar. Mon sè mantan laju dâ' todusân sakalè, marè akarkar, yâ, kok. Mon sè anyar jhughâ dus-todusân, mèsem, dâ' iyâ. Harus sambi mèkkèr, "Ter ta' abit pangajiyân." Yen tari bi' tang kanca engko' rè. Eh, engko' rè towa mè' kènè'-kènè', Cong. Abi na'-kana' nyengghu kancana jhâ' ka maèn. Ghi' atolè ghi'. Udah ghi' pas nangis, kala' lagi nangis bi'. Yâ jhâ' ka maèn bi' na'-kana'. Ngètung ngaongghâ tung amon. Aduh, èraghâ dâ' ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa? Wah, ollèna sè akarkar dâ' iyâ, yu. Bânnè, ana' nèka bânnè ollèna akarkar. Buktèna, bâdâ orèng akarkar tapè ta' ollè ana'. Bhender? Bâdâ ta' patè akarkar, kembhâr dâ' iyâ. Coba lanjut kè dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bân parkawinan ka'dinto, hadirin, è dâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi kalabân talè sè cè' sekkenna. Mangkana Allah adhâbu, "Wa kaifa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, wa akhadhna minkum mitsaqan ghalidha." Mitsaqan ghalidha ini perjanjian yang sangat erat, janji sè cè' sekkenna, hubungan sè cè' sekkenna, tadâ' kecuali hubungan sè melalui lakè nèka kalabân asmana Allah, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur wa raditu bih." Kalabân qabiltu saos, kalabân qabiltu saos. Ta' osa terros, qabiltu. Nèka napa sah? Akabin nèka qabiltu to' nèka sah, meskipun nikahaha wa kassa, makè ta' èsebbhut paghun sah. Mangkana parkabinan nèka termasuk parkara sè palèng anèh. Sampè' èdhâbuwâghi, "Tsalatsatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun." Bâdâ bhârâng tello', tello' nèka ongghuwân dhâddhi, aghâjâ' dhâddhi. Lo' bâdâ bân sè laèn. Akabin, duwâ', atellak, tello', ruju'. Tello' nèka ongghuwân dhâddhi ongghu, pè-apèna dhâddhi ongghu. Sapora, kaulâ ngoca' ka sampèyan. Bâdâ orèng panjhennengngan, kaulâ ngoca' ka sampèyan, "Ka', pottrana sampèyan pakabin bân kaulâ torè, bi' kaulâ èberri'ana mas kabin 50." Pas ajâwâb, "Èngghi," langsung dhâddhi binè kaulâ, nang. Langsung dhâddhi. Meskipun sè ngoca' nèka kaulâ bânnè sampèyan, kan kodhuna mattowa sè engko' makabina tang ana' binè' dâ' ka kakè kalabân. Ta' kodhu dâri mattowa, dâri manto ngoca' kaadâ' ollè. Kaulâ ngoca' ka sampèyan, "Ka', ana' sampèyan torè pakabin bân kaulâ. Bi' kaulâ èberri'ana mas kabin 50.000." Pas ngoca' èngghi sampèyan. Langsung dhâddhi, sampèyan langsung mattowa, ana' langsung dhâddhi binè kaulâ. Pas sampèyan ngoca', "Enjâ' burung-burung." Yâ lo' burung jhâ' la dhâddhi. Adâ' bânasan. Napa? Allahumma sholli ala Muhammad. Sanèka jhughân tellak. Tellak nèka ta' langkong mantan, hati-hati. Mon ngangghuy kalimat jelas, tellak, nèka sampèyan makè ta' aniyat, pagghun dhâddhi tellak. Kecuali kalimat ta' lo' jelas. Kakè mon kèng pagghun dâjâ, Lè', molè bâ ka bengkona. Kala abâli ka tongghâlla. Lha, mon kèng ngoca' sanèka nèka parlo niyat. Nèka kinaya nyamana. Niyat nellak napa bhunten? Mon ta' niyat nellak, lo' dhâddhi tellak. Kèng mon niyat tellak, dhâddhi tellak nèka. Kèng mon ngoca', "Kakè tellak," langsung dhâddhi, meskipun ta' aniyat. Mangkana tello' nèka bhârâng anèh tello' nèka. "Wa akhadna minkum mitsaqan ghalidha." Sè ka'dimma sè tello' ka'dinto? Sè tello' colo' nè. Ikatan lakè binè ka'dinto. Talè sè cè' sekken, hadirin. Ma' bisa sekken. Kalabân qabiltu saos, kalabân qabiltu. È kanto nèka mantan binè napa mantan lakè? Binè kanto. Iyâ, mantanna lakè binè. È kanto nèka romana mantan lakè napa mantan binè? Iyâ, dâ' iyâ. Romana lakè binè. Coba ka mantan, Bu. Enjâ' kèng engko'. Enjâ', aku tak padamu. Karena kamu sudah punya laki. Wah. Cè' jembhâr mantanna, cè'. Ada seminggu. Enga' mon apa-apa ngartè mantan binè enga'. Kalabân qabiltu nikahaha, maka qabiltu saos Ustadz Hamzah dâ' ka Ibu Saudah. Nèka langsung dhâddhi ana' bân rèng towa. Langsung bâdâ ikatan mahram nyamana musaharah, kamattowan. Pas ta' bhâtal wudu, pas. Ghân qabiltu saos. Ka binèna ghi' lo' nyeddhing, ka binèna ghi' lo' ngatèla'. Ghân qabiltu langsung kamattowa nèka langsung dhâddhi rèng towa. Langsung dhâddhi mahram mu'abbad. Sampè' bilâ'â bhâi adâ' tellakka bân mattowa. Nèka ro bân binè sè bâdâ tellakka. Mon mattowa nèka adâ' tellakka. Sampè' bilâ'â bhâi pagghun ta' bhâtal wudu, bân ta' ollè kabin sampè' bilâ'â bhâi. Mon bâdâ orèng lakè' abinè, ketika marè qabiltu pas sè binè ètellak bi' sè lakè', mattowana pagghun mattowa, pagghun ta' bhâtal wudu, bân ta' ollè kabin makè sampè' bilâ'â. Ta' ollè, pan marè akabin bân ana', macem raddhinan mattowa pola sè ngallèya bhâi lo' bis. Iyâ, kèng conto dâ, yu. Bahwa antara manto bân mattowa ka'dinto dhâddhi mahram musaharah. Mangkana ca'na Al-Qur'an, "Wa akhadna minkum mitsaqan ghalidha." Antara manto bân mattowa nèka. Napa jhâ' la bâca ghulâ kaè? Terros sakalangkong. Sakalangkong. Dâmma ambe. Macem noko lagi, nah. Tanang macem mergem, mangkana neggu' laèn, wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi langsung dhâddhi mahram musoharoh bân mu'abbad. Ta' padâ bân ka ipar, ta' padâ. Ta' padâ bân ka majhâdhi'. Ka majhâdhi' nèka mahram, tapè bânnè mu'abbad. Nèka majhâdhi' binè bân tarètanna binè nèka mahram lil jam'i. Sè amahram nèka mon nèka polong, ta' ollè. Ta' ollè rèng lakè' ngabin rèng binè' tarètanna èkabin kèya. Ta' ollè. Dhâddhi rèng binè' satarètanan duwâ' pas èkabin abhâreng, ta' ollè. Mon ten-ghântèn, lo' pa-apa. Mon abhâreng ta' ollè, Ka'. Mon kèng ten-ghântèn, napa ghi' buru nyamana? Naè' ranjang. Yâ, makè tadâ' ranjang apa ghun naè'? Mon kèng ten-ghântèn ollè, sèra sè ollè? Sèttong, ipar, duwâ', majhâdhi'. Dua orang ini tidak bisa dipapolong. Antara binè bân majhâdhi'èng, antara binè bân tarètanna nèka ta' ollè papolong. Mon kèng ten-ghântèn ta' napa nèka. Kèng mon mattowa, adâ' tabârân. Sampè' bilâ'â pagghun mattowa. Mattowa nèka padâ bân orèng towa. Ta' bhâtal wudu, bân ta' ollè kabin makè bilâ'â saos. Sakalipun ana'na ampon ètellak, mon mattowa pagghun mattowa. Sakèng dâri sekkana ikatan perkawinan. Mangkana mon bâdâ rèng massra'aghi mantan, kan èro angghebbhâghi ana' dhibi' biyasana ro. Kan dâri pihak mantan lakè' pas madâpa'. Dân ghulâ kalabân dhâbuwân, "Bismillahi tawakkaltu 'alallah, wa la haula wa la quwwata illa billah." Kasempatan mangkèn dân ghulâ massra'aghi ana' dân ghulâ Muhammad Hamzah kalabân sadhâjâ kakoranganèpon, bân dân ghulâ nyo'on jhâ' angghebbhâghi ana' manto, angghebbhâghi ana' poto, sehingga ketika bâdâ kakalèrowan, ghâmpang mabeccè' ta' aromasa sèko. Èjâwâb bhitongnga kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillahil mun'imi bi jalailin ni'ami wa daqaiqiha," kalabân tanang bhunga bân abukka', molaè dhâddhi mangkèn dân ghulâ siap narèma Ustadz Hamzah bân akadhi sè èpènta ghellâ'. Ustadz Hamzah bi' dân ghulâ ta' èpalakowa bâto, tapè èpangowana embi', ta' èangghebbhâ ana' manto, tapè èangghebbhâ ana' dhibi'. Mon èpalako bâto, tako' bi' regghu. Mon èpangowan embi' èpakanè lalang. Mon èangghep manto sè ngoca'a ghugu. Mon èangghep ana' dhibi' makè ngopènga ta' kèra cangkolangè. Cocok, kè? Ghellâ' mantanna. Nèka bâlâ ana' dhibi' cocok rè, ngo. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa napa mè' èro angghep ana' dhibi'? Lah, kalau dhâddhi ana' ketika akabin nèka. Mangkana sè kadhuwâ, mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talè sè sekken ka'dinto, mandhâr bi' Allah ta' èka'-bukka'a sampè' ka sowarghâ. Amin. Sajân sekken polè talè nèka, kalabân ponapa? Kalabân ana'. La tahsulur rahma illa ba'da tawallud. Ghi' bhuru talè sè sekken nèka sajân sekken polè. Sajân kowat talè nèka kalabân lahèrra keturunan è antara sè kadhuwâ nèka. Sampè' ca'èpon ulama, "La tahsulur rahma illa ba'da tawallud." Parasaan nèserra rèng lakè binè ta' kèra samporna mon ta' dâgghâ sè kadhuwâ nèka andi' ana'. Nèka mangkèn sè rajâ bânnè nèserra nèka. Lebura. Mon ghi' anyar nèka karo kèng cinta, tapè ghi' bânnè sayang, ca'na na'-kana' mangkèn. Bânnè, lebur nèka sè rajâ. Baru parasaan nèser nèka santa', mon la andi' ana'. Sajân bânnya' ana', sajân nèser. Mangkana balakè' bân babinè' sè la omor 90, nyo. Aju bânnè cinta, apa sè èkacinta jhâ' la kèro. Iyâ, mon la omor 90, makè ngangghuy silebâr SD pagghun ngol-ngol. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel jiyâ. Apabila Anda mau awet muda, sungguh sangat gampang sekali caranya. Usahakan selalu tertawa, walau tak muda kau akan gila. Oh, iyâ, mon ghellâ' tok. La ngoddi lagghu' makè dâ' orèng. Haha, dâ' iyâ. Lèbât polè. Haha, dâ' iyâ. Lem-malem mon ta' èpèkon bi' orèng, iyâ. Nè'-kènè' jhâ' ghellâ' congko'-congko' kakè jiyâ. Jhâ' laghi' kènè' para tao orèng lakè' ghântheng kakè. Pas cengngeng bu ghellâ' ta' ambu sakalè. Engko' rè makè nè'-kènè' rajâ, Bu. Maksodda pèkkèrra ro padâ rajâ kèya. Apa mè' aghellâ'? Kamantanna sè kaduwâ'. Duwâ' kèya sapa operator rajâ? Ambu, ambu, ambu. Abit sè marè mon pas ètoro' bunte' dâ' iyâ. Kamantanna sè kaduwâ', duwâ', duwâ'. Ambu, ambu, ambu. Nèka pon salèng èsto. Toto ya kok. Ngènom tisu rèya bi' kok marè. Kaduwâ lako apolong, salèng towa tosok. Ghu-lagghu obu'na kopo. Po. Jhâuna cècèr. Dhu sennengnga. Antana anyar. Allah, cè' lebur ngabâs mantan, ènggi, Bu. Napa-napa polè sampèyan sè bujang ngatèla' mantan nèka pa' ta' lebur, jhâ' ghulâ sè andi' binè ngatèla' mantan haram terro abinèya polè, kok. Mayu, Lè'. Sè kemma jâ. Nek janda nèka. Lè', 0823. Lè, ta' nyapit berarti ndak. 32, nampak satu, nampak semua. Kaulâ ta' osa berri' berkat, buntu'aghi coba ka mobil. Andi' ana'. Punya ama langsung ollè bân bâthèna engko' jâ. Langsung dhâddhi, Lè'. Alhamdulillah, ta' pot-repot ko'. Langsung ollè tello'. Teppa' ka Torabika three in one. Dhâddhi marèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba gendhim bagi buru lah. Janda. Oke, mantan anyar. Mantan anyar nèka sakèng dhâri moljâna, sakèng dhâri moljâna mantan anyar. Kaulâ serrèng madâpa'. Sèra'a saos kèyaè, parajâi kèyaèna, pabânnya'è santrèna, pabânnya'è pondhughâ, mon apolong bân mantan kala dârâjhât, Bu. Kala dârâjhât. Sè èkatoju'i mantan nèka ta' ollè 5 juta nèka. Ta' ollè 5 juta. Sè èkatoju'i ghulâ, èngonè'aghi ka Malao ghellâ' nèka. Sala adâ' iyâ bhântal ghi' cèccèrè bâbâ ghi', Bu. Baru èkala'aghi bulân ghulâ sè nyandher dâ' iyâ ghellâ', èkala'aghi. Jhâ' sakèng engko' ta' nyandher dâ' iyâ, nong ta' èbâghi bhântal. Ca' ghellâ', ca' ghellâ' kakè. Iyâ, bulân katoju'na kakè ghân bhântang katoju'an, yâ. Heh, bâjhi' engko'. Mon ta' andi' bâdâ dinna' dâ' ghellâ' arè. Tèdung. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mantan nèka sè pertama dengan qabiltu. Mantan nèka, "Akhadna minkum mitsaqan ghalidha." Bi' Allah èparèngè talè sè cè' sekkenna, sehingga kalabân talè ka'dinto. Sè duwâ' ka'dinto mangkèn èpapolong, sehingga antara manto bân mattowa nèka mangkèn padâ ana' bân rèng towa. Sè nomer duwâ', kapan ètambâi ana', bânnè coma talèna sè sekken, tapè parasaan nèserra bi' Allah ka'dinto èparajâ. Mangkana ghulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, balakè' bân babinè' kasabânè kèng lebur. Apa sè èkalebur? Ta' lebur balakè' ka babinè', babinè' ka balakè' ta' lebur. Mè' ta' tellak, nèser. Dhâddhi bânnè lebur sè èbahas, tapè nèser. Ma' nèser, karna ampon èparèngè talèna nèser sè anyama ana'. Du'aaghi sè kaduwâ mandhâr dhuli andi' ana'. Lè' Aini mandhâr dhuli andi' pottra. Lè' Aini mandhâr dhuli andi' katoronan. Lè' Aini dhâr bânnya'a ana'a. Lè' Aini bân taon mandhâr rembi'â. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Ta' kèng mangkèn, Bu. Parèksanè ka emba jâ mon lambâ'. Ghu ta' biyasa bân taon ngandung. Mala bâdâ sè tasondhul mon lambâ'. Ghi jâ' lambâ' adâ' pa-apa. Ta' mangkèn polana bâdâ bidan, bâdâ dokter. Sakejjhâ'-sakejjhâ' maso' KB, sakejjhâ'-sakejjhâ' maso' KB. Mon lambâ' kan maso' kabbhi jâ' rèng adâ' pa-apa. Mangkèn orèng jân tako'. Padahal mangkèn nèka teknologi canggih pon. Mulai bâdâ bidan, ghi. Bâdâ obat pendorong, bâdâ buka èttong, buka duwâ', buka tello', buka empa'. Lambâ' èbuka dhibi' dâ' iyâ dâ' apa. Èdhântè' makè saarè samalem lambâ' nèka. Ghi biyasa lambâ'. Bahaya èko. Bâ' èngghi. Ta' sanèka mangkèn molaè rembi'â. Buka bârâmpa, Bu? Buka tello'. Buka bârâmpa? Buka lèma'. Kèng mon ka compo' ghulâ nèka adâ' ka'-buka'an. Jâ' jhâlânna rosak. Sè moso ka compo', mon sè toman dâpa' ka compo' onèng. Kan sanèka jhâlân. Sala ongghâ toron, pas to-bâto kabbhi. Dhâddhi mon dâri compo' nèka èghibâ ka embong lowar, èghibâ ka bidan. Parjhâlânan 3 kilo. Nèka dâpa' ka embong nyaman rembi'. Jâ' rèng lè bâdâ iyâ dâri roma, ding. Ajo adâ' bukka'an langsung kalowar, ajo. Sampè' terjadi du kalè compo' nèka. Sampè' terjadi du kalè compo' nèka. Lahir è jhâlân. Dhâddhi dâri sekitar compo' èghibâ kalowar ghârâ-ghârâ rembi'â malarat, èghibâ. Dâpa' ghân songay è lowar kassa'. Rembi'. Iyâ, mè' ta' rembi'â mon dâri jhâlân bâdâ iyâ ta' ambu sakalè. Apana polè sè binè', jâ' lakè' ghulâ macem mencret, mon matèdung ghulâ. Èngghi, coma nè bâdâ remma. Mungkin dâ' bâdâ messen, makè ghulâ neng èro ampunten, ro, mè' dâ' jhâlânna lècèn. Alhamdulillah, èro ma lècèn kèya mon jân-ojânan. Tinggal ghulâ serrèng abâlâ, man-ka'amman bâdâ hikmana. Jhâlân rosak nga' kanto nè bâdâ hikmana kèya. Èngghi. Napa hikmana? Adâ' tabra'an. Bâdâ tabra'an è kanto nè. Adâ' mè' nabra' orèng jâ' jhâlân kadhibi' malarat, Ka'. Apa? Èngghi, padâ bânnè compo', compo' sanèka kèya. Tinggal bâdâ hikmana, ghi. Bâdâ hikmana, mandhâr bi' Allah ghi' ta' bisa mangkèn budiyân. Karna memang terkadang mon dhisa nèka rajâ ta' nyokobhin, makè durjân compo' nèka ta' lem dâpa'. APBD, APBD, ta' dâpa', ta' nyokobhin. Dhisana rajâ, sementara pembiayaan nèka larang, tinggal kala' hikmana pon. Apalagi ta' bisa beccè', berarti bi' Allah èkarebbhâghi bhâghus kaulâ bân ajunan. Nomer sèttong lekkas rembi', dâ' iyâ. Ini kan hikmana nèka. Èngghi. Ini nomer dua adâ' tabra'an. Nomer tello' èkarukun lakè binè. Dhâbuna Kè Musleh, mon terro onèng rèng lakè binè kan ro tèggu tèmbhâna aguncèng ka sapèda. Mon sè binè aguncèng nyèklak, pas nappel, cangkemma èbâ' ka bâuna, car-pacaran, jâ. Mon sè binè aguncèng binè'an, pas nyalketthek ka adâ', sanappel, seminggu. Lè, kèng mon sè binè pas aguncèng nyorot neng è budi, pas neggu' ka bessèna dhi' èrèng, andi' ana' duwâ', jâ. Andi' ana' duwâ'. Kèng mon è teppa'na jhâlân sè ta' patè saè, mangkè andi' ana' pètto' kebbut, nyalketthek ka adâ'. Jhâ' nyalketthek, mon ta' cècèr binèna, yâ. Dhâddhi, pa'-napa' nèka kala' bhâghussa. Likulli syai'in maziyah, tiap pa'-napa' nèka pastè bâdâ sisi bhâghussa. Dhâddhi, molaè kala' sisi bhâghussa nèka, insyaallah kaulâ bân ajunan, iyâ, yâ, bi' Allah kènè karebbhâghi bhâghus. Terro padâ salamet, terro dhuli andi' ana', mantan. Amin. Allahumma amin. Sehingga ketika andi' ana' nèka pas sajân sekken. Rèng binè' nèka mon ghi' ta' andi' ana', hadirin, bi' rèng seppo nèka ta' ollè dina'aghi, bi' rèng kona lambâ', mon bâdâ rèng lakè binè' akabin, ghi' ta' andi' ana', sè lakè' pas ongghâ'â ka Malaysia. Ta' èbâghi mon kadhibi', èro ghibâ, ghibâ binèna, ghibâ jhâ' ongghâ kadhibi', polana ghi' ta' andi' ana'. Apa-napa? Ghâmpang cobâ mon ghi' ta' andi' ana' nèka. Kèng mon la andi' ana', napa-napa polè kèng ongghâ'â ka Malaysia, makè entara ka Jerman, èro kat-mangkat. Apa-napa? Bâdâ talèna ampon. Bu mon ghi' ta' andi' talè, Ka'. Makè la ta' sè lakè' ka Jhâbâ, kèng apolong è Madhurâ. Padâ tokar, jo. Sakejjhâ' molè, sakejjhâ' nyèmpang, sakejjhâ' buruna ghi' konè'è. Kèng mon la andi' ana' makè atokar bân sè lakè', ta' kèra buru. Nyelkèt è budina jeddhing, pas ngupload status, "Aku bertahan demi anak-anak. Bukan demi enak-enak." Cè' mokka'an kartu. Tapè la tao cè' engko' ngarè' apa, jiyâ. Berarti sudah mulai meneliti kehidupan saya sehari-hari, ya. Bâk mulai siap kakè, Lè', berarti, Lè', la. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nomer sèttong, kalabân qabiltu, kalabân akabin, maka ampon dhâddhi talè sè sekken. Mandhâr sareng Allah talèna èpasekken sè kaduwâ nèka. Amin. Sè nomer duwâ', ètambâi talè nèka jhung sekkenan polè, kalabân ponapa? Sè duwâ' nèka ètambâi talè jhung sekkenan polè kalabân bâdâna na' poto. Ketika ètambâi ana', talè nèka jhung sekkenan polè. Sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', talè nèka bânnè coma sekken, pas ta' bisa ka'-bukka' polè sè nomer tello' nèka. Kalabân ponapa? Kalabân tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè lakè' tako' ka Allah, sè binè' tako' ka Allah. Apa-napa ma' sekken? Karna mon la mantan lakè' binè' nèka padâ tako' ka Allah, sè binè' tako' ka Allah, sè lakè' tako' ka Allah, maka mantan sè kaduwâ ka'dinto bânnè coma apolong è dhunnya, tapè bhâkal dhâddhi lakè binè sampè' dâ' ka akhèrat. Mangkana bi' Allah è neng Al-Qur'an èawwali sabellum abahas lakè binè kalabân kalimat ittaqullah. Ya ayyuhan nasuttaqu rabbakumulladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Wa khalaqa minha zawjaha wa baththa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullahal-ladzi tasaaluna bihi wal arham. Allah. Cengngeng. Nora lo' toman orèng ghântheng kakè, Lè'. Alo' akitèp sakalè. Jhâ' nyabâ tempone syuting. Marè, Mas. Tè karo mantanna sè syuting, ko' ghu syuting sakalè, jiyâ. Bang, kèng YouTuber nèka makè la bânnè mantan syuting enten bi' nèka nè. Èlang, ya Allah, terros ta' syuting. Piyapè. Polana ro-aro. Yâ, pokok mon la polong bân mantan nèka apes makè kèyaè. Mon mantanna jhâ' kadhâlem èfoto, kalowar èfoto. Ghulâ bâdâ è roma nèka satengnga jam lebbi, haram makè sèttong mè' bâdâ moto. Adâ' èlang la. Allah, terro temmo polè marèn kok bâbâ. Arapa sè pè-apè foto tekka' sakejjhâ' ro. Ca' ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nomer sèttong sampèyan ampon sekken talèna kalabân qabiltu. Ampon halal sadhâjâ kalabân asmana Allah. Sè nomer duwâ', mandhâr jhung sekkenna polè, mandhâr dhuli èparèngè katoronan. Sè nomer tello', èdu'aaghina. Mandhâr dhâddhi jhudhuwân, sè lakè' tako' ka Allah, sè binè' tako' ka Allah. Sehingga, mon la padâ noro' aghâmana Allah, ngangghuy aghâmana Allah, sè lakè' tako' ka Allah, sè binè' tako' ka Allah. Kadhi napa? Insyaallah, sè lakè' dhâddhi rajulun mudzakkarun, lakè' sè cè' lakè'èng. Sè binè' dhâddhi imra'atun muannasatun, binè' sè cè' binè'èng. Sè lakè', lakè' ongghu. Mandhâr dâ'enna'a polè marè. Sè lakè' mandhâr tako'a ka Allah, sè binè' mandhâr tako'a ka Allah, sehingga manabi ampon dâ-padâ tako' dâ' ajunan Allah, maka bânnè coma è dhunnya, sampè' ka akhèrat, apolong pagghun dhâddhi lakè binè. È akhèrat, pagghun dhâddhi pasangan sè ta' apèsa. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, karna è sowarghâ nèka rèng alakè binè nèka pagghun bâdâ. Rèng alakè binè nèka è sowarghâ pagghun bâdâ. Bân orèng nèka budiyân è sowarghâ mon dâ-padâ salamet lakè binè, nèka pagghun apolong dhâddhi lakè binè. Mandhâr kaulâ bân ajunan sareng Allah èpapagghuna bân kalowarga ta' sa-pèsa, mandhâr apolonga sampè' ka sowarghâ. Amin. Mangkana ghulâ setiap acara mantan pastè ghulâ ngolangè, pastè bi' ghulâ èkabâlâ. Ta' langkong, mon adu'aaghi mantan jhâ' karo du'aaghi è dhunnya malolo. Du'aaghi sampè' ka akhèrat. Kan bâdâ rèng adu'aaghi mantan, ngala' pasèr è atengnga, ètopoaghi kong-lekkongnga, mandhâr ta' karo nèser ghi' tennyengnga, mandhâr pagghuna nèser sampè' pong-kelpongnga. Kita doakan kedua mempelai antara Ustadz Hamzah kalabân Ustadzah Aini menjadi pasangan sampai kakek nenek. Mon karo ghân kakek nenek, mon kakek nenek atellak sè ngasaghâ karèna sapa, jâ? Jhâ' du'aaghi sampè' kakek nenek, sampè' akhèrat mandhâr pagghuna dhâddhi lakè. Mangkana ghulâ bân ajunan, makè la tadâ' parlona ka babinè, omor 90, dinah jhâ' tellak. Tekka la adâ' parlona. Yâ kan la adâ' parlona, mon omor 90 ro, Bu. Napa parlona? Tèngghu balakè' tèdung è langghâr, babinè nyelkèt è dâpor dhisero. Makè bâdâ kamar ta' kèra apolong. Jhâ' bi' kompoy tanya'aghi, "Mè' ta' apolong, Bâ?" "Ora la. Mon la towa jhâ' arabi. Masa bâ' karo tekka-tekka, jhâ'. Mon kettekket dâlâ." Makè apolong adâ' remma. Jhâ' la apolong, bâ' dâggi' mon la apolong ta' la amadâ' remma dhibi'. Ora la. Kerso'. Kerso'. Yâ ker-ker jhâ' ta' maso'. Jhâ' tellak dhigghâl. Apa-napa? Orèng sè ta' atellak è dhunnya lakè binè pagghun sampè' ka akhèrat budiyân pagghun dhâddhi lakè binè. Bân binè sè ghi' è dhunnya ka'dinto 1000 kalè lebbi raddhin ètèmbhâng bidadari budiyân. Hurul ain. Bidadari sowarghâ nèka, hadirin, mangkèn nèka ca'èpon ulama, jhâ' sakènga pas è dhunnya obu'na sèttong èpapaddhâng. Rèng lakè' sè andi' binè, ngatèla obu'na bidadari sè sèttong nèka, lho. Nèka èkaloppaè sè andi' binè. Kèng paènga' apa obu'na, Ka'? Ta' tao, padâ penasaran makè ghulâ. Sakèng dhâri raddhinna bidadari, mon sampè' acopa ka aèng tasè', aèng tasè' nèka tabâr. Copana nèka lho mandhi. Persis copana ghulâ bân empèyan. Mon bâdâ dun-budun rè èberri'i kelpes. Berarti padâ mandhina. Kèng karo ghân dun-budun. Mending bidadari nèka sampè' aèng tasè' nèka burung sè ajjhâna. Tabâr. Kèng budiyân saamponna ka sowarghâ, bidadari sè luar biasa raddhin nèka lho. Sè mangkèn èkabâlâ naradhâng. Sampè' ca'èpon Kanjeng Nabi, naradhâng bidadari. Sakèng dhâri potèna sampè' naradhâng. Bidadari nèka mon ngènom, aèng sè nèka pas ènom. Kita pasangan yang serasi. Engko' sè ngènom, empèyan sè alhamdulillah. Nyaman ghu'-lagghu', ghulâ sè ngakan, empèyan sè kennyang. Bidadari nèka mon ngènom, aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng dhâri lowar, Ka'. Naradhâng sakèng dhâri potèna. Mon pas è duko nèka bâdâ rèng binè', pas aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ paddhâng, kèng jâgâna tèdung ajhâilan, yâ. Bâ' èngghi jhâ' tèka ghân 2 juta terro kadhâng sè terro tèra', sè terro potè, sè terro lècèna. Ghi' bâdâ lulurra pantèdungnga pawok jârèya dâ' èro. Kan bâdâ biyasana. Sè lakè' tèdung kaadâ', sè binè' masang lulur, sè lakè' lo' tao. Marè lulur kabbhi tèna ètèngal, la pas èberri'i tèmon duwâ', tèdung yâ dhi'eng lakèna. Tengnga malem lakèna ngejjhit ngèdhing, enjâ' kapan mella' acerrèng buru ka jeddhingnga. Kejjhâ' jhârângkong. Sè binè' ngejjhit. "Apa, Ka'? Apa?" "Jhârângkong lè' è dimma?" "È lem jeddhing rèya engko'." Iyâ entarè ka dâlem, ngejjhit polè lakèna, jhâ' binèna sè èkatako'è. Kalowar polè, ajo. Èghântè orèng. Dimma tongnga ghellâ' ro? Akemmè. Empèyan mè' ta' akemmè kèya? Enjâ' cè' pènterra panèttongnga padâ iyâ. Èghântè kattongnga. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga ketika sampè' ka akhèrat ka'dinto paghuna polong, maka rajina sampèyan nèka, Ustazah Aini nèka budiyân 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari sowarghâ. Sè mangkèn bidadari sowarghâ èkoca'aghi obu' ngetthok èpakaton ka dhunnya orèng lakè' loppa ka binèna, tapè budiyân Bidadari ka'dinto pagghun kala dâ' ka rajina kaulâ bân ajunan. Napa-napa polè lakèna sampèyan, Bu', ghântheng enga' engko' dhi-budhiyân. Mandhâr kaulâ bân ajunan sè hadir èpadhâddhi jhudhuwân sampè' ka akhèrat kabbhi. Amin. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ èpadhâddhi jhudhuwân bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat pagghun dhâddhi lakè binè sè ta' asapèsa polè. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin, sebagai kesimpulan, èbâlina polè. Kalabân perkawinan, Allah adhâbuwâghi, "Wa akhadna minkum mitsaqan ghalidha." Kalabân terjadi sebuah perkawinan, maka terjadi tali yang sangat erat, sehingga sè asalla bânnè pasèra pan akabin pas dhâddhi mahram. Bahkan mahram ka'dinto bânnè coma mahram biyasa, tapè mahram ka'dinto bisa adhâddhiyâghi wudu ta' bhâtal, bahkan ta' ollè èkabin, sakèng dhâri sekkenna perkawinan. Sè nomer duwâ', tamba sekken polè ketika orèng lakè binè ka'dinto bi' Allah èparèngè na' poto katoronan, sehingga ketika bâdâ ana' ka'dinto, dhâddhi talèna mantan sè kaduwâ, ca'èpon orèng seppo lambâ', orèng nèka mon la andi' ana' nèka insyaallah sekken, ta' kèra pang-ghâmpang atellak mon la ètalè'è kalabân ana'. Sè nomer tello', talè sè jhung masekkenan polè ketika lakè binè ka'dinto tako' dâ' Allah, sè lakè tako' ka Allah, sè binè tako' dâ' ajunan Allah, maka ka'dinto bânnè coma dhâddhi talè è dhunnya, sampè' ka akhèrat talè ka'dinto ta' bisa èbukka', sehingga lakè binè sè padâ tako' ka Allah, ka'dinto bânnè coma apolong è dhunnya, sampè' ka akhèrat pagghun dhâddhi jhudhu lakè binè sè ta' asapèsa polè. Mandhâr mantan sè kaduwâ antara Al Ustad Hamzah kalabân rajina Ustadzah Ainiyah, mandhâr bi' Allah èpapolonga dhâri dhunnya apolong lakè binè, ka akhèrat pagghun apolong lakè binè ta' asapèsa polè. Amin, Allahumma. Bânnè coma mantan sè kaduwâ, sadhâjâ sè hadir sa'at mangkèn èdu'aaghina, samoghâ sareng Allah sadhâjâ sè hadir dhâddhiyâ jhudhuwân sampè' ka akhèrat kabbhi. Amin. Bân kalabân barokana mantan, sè lakè' sè ghi' ta' akalowarga mandhâr dhuli tapangghi jhudhuna. Amin. Sè binè' sè ghi' ta' akalowarga jhughân mandhâr padâ tapangghi kalabân jhudhuna sè soleh. Amin. Towan roma sè abâdâ'âghi acara mangkèn bânnya' biaya sè èpakalowar, mandhâr biaya sè èpakalowar èghântè'è bi' Allah kalabân ghântè dhunnya akhèrat, kalabân ghântè sè lebbi samporna. Bân mantan sè kaduwâ, mandhâr sareng Allah èpadhâddhi jhudhuwân, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Ala hadhihin niyah wa li kulli niyatin shalihah wa ila jami'i ma nawaina min niyatin shalihah, ala annallaha an yaqdiya lana min hawaijid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa'. Hah? Apa, Ka'? Sèra adhâbu tamba amplop, è. Ghulâ bân pangajiân kapan molaè ètabângnga amplop, haram èbuwâng kabbhi amplop bi' ghulâ. Apa? Essèna èbuwângnga ghu cè' bugângnga èbuwângnga bân sè pèssèna. Ma' pènter. Dhâddhi bâghellâ' nyangghu ma' bugâng ko' bi'. Ngèrèng, atotop kalabân du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma allif bainal arusain, baina Ustadz Muhammad Hamzah wa zaujatihi Ustadzah Ainiyah. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Adam wa Hawa, wa allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Ibrahim wa Sarah, wa allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Yusuf wa Zulaikha, wa allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Muhammadin wa Khadijatil Kubra, wa allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Ali karramallahu wajhah wa Fatimatiz Zahra, وارزقهما أولادا مباركين، وارزقهما أولادا صالحين، وارزقهما رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.